Hello, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa ba fresh fresh video-na. Unigimin na·simang namnikgenchimode na·simang dakchakna gualpanabe, iakosan angade agana. Na·simang namnikjagenchimode namnikja, angade ukode draiba aganja, indiba namnikgiparangsa agan dakchakpabo inenba angade mol·molna gita kusi ong·enga. Unigimin an·ching ia bilsi 2022-ni June 17 tariko a·gilsak gimikchi noba gualani dongja. An·chingni kona noksik gimikchian kna ronggijagipa knanirangko knana gita man·jok, chirang dal·pretanirangchi noksan ong·atanirangko man·jok, nokjamrang be·ruru be·prakangjok, aro bang·a gamrangkon man·tokjajok, aro mitamrangde an·tangtangni janggirangkon nisiatokjok, aro gimaatokna nangjok, aro niken matchu mate jilani pilakkon gimaataona sokjok. Aro niken bang·a duknirangko chagrongtokbejok. An·chingni Garo Hills-osan ong·ja, aro dingtang dingtang biaprangoba niken apsan dakgipan obostarangkon chagrongaha. Ian dakgiparangko chagrongani a·selde manderangni agananiko ba jangbingbanganiko knana gita man·a. Ia bilsio agrepile manderangara nikronggijagipa, re·ronggijagipa biaprangchi re·angahana, doangahana. Bang·a nikronggijagipa biaprangko niktokaha, nitokaha, songreaha, songgabataha. Aro nikpagijagipa manderangba chasongna nikpagijagiparangkoba nikjok. Jedake South Garo Hills-ni ajaomo mitamrangara, an·ching Balpakramrangkode knaa, Balpakramrangde Balpakram, skangonin, chengonin, Balpakram chiba re·tokjok, aro Chitmang Abri, Nokrek Abri, na gita Pelgadare dakgipa, Re·nangdare, Jadisil Wari, dakemingna Warichora, angni man·gipa angni ma·siatgiparangkosa aganatengmo, Jawari, aro Aginmawari, aro Chorawari dakgiparangko, angni Chorawarirangkode ia bilsisa knaba knaa, aro nikaba nika, aro namen an·ba an·sengbea. Aro niken chiring chibisikrangkoba an·chingara nikjok, chiring chibisikrangkoba bang·batan niktokjok, nikgijagiparangkoba. Indiba na·simangde mingsingako ba nikronggijagipa inoba mitamrangde ia South Garo Hills-ni Mongmabel ba Kharkol area man·a. Mondolide Kharkol mondoli bipeko ga·akenga, Mongmabelde. No, adita unoni kilometer 2 ba 3-rang ong·kugen Mongmabeloni. Uno me·en wariba namen nambea. Aro me·en wariba tariatgenchimode namen ga·subegen. Iarang dakgiparangkoba ripingna gita nanga mo. Ian dakgipa biaprangchi re·angahani doangahani gimin manderang agrepile re·angaha uamangchi, uarangona. Aro indakgipa biaprangona re·ang doangemingna aojok, kusi ong·jok, namen enjoy ong·jok, aro mitamrangde uano bang·a janggirangkoba gimaatbeaha da·nang. Aro indakani, indakian janggirangko gimaate mitamrangde a·brirangoni ga·akeba sitokaha. Aro diltubegipa darerangoni ba warirangona re·angemingna songre songgabatangani giminsa, manderangni gao gao sao sao re·angani giminsa, chini jo·ongrangara siksakaha, lengaha, aro uarangba songrepana nikna nina sikpaaha inemina. Sikpaahana da·nang, inenba manderangni agananirangko, golpoe roanirangko knana gita man·a. Haida ong·engnaba donga, ong·jaengnaba donga. Uni giminsa bisongni roramani giminsa ia 17 tarikora, June-ni 17 tariko, agrepile chi flood ong·beahana. Mitamrangnikoba agankua, Mitamrangde chini jo·ong pil·giparang, chini jo·ong ba pil·gipa mande siahanamo, ba raja siahana, uni giminsa uno kalimpana gitasa chini jo·ongrangara, a·ningo rogipa jo·ongrangara ong·katokna gita nanga, bisongna kalimpana gita merongrang, merong chirongrangko, cha chinirangko ra·e, matchu mateko moe, oleke bisongra re·bapaahana ianona. Uamangni re·baani giminsa chirangara ditbaaha aro dal·pretbaona sokjokna. Aro mitamrangde agana, chini jo·ong ba sangknirang, sangknirang rabo raja, bisongni raja songgipa chini jo·ongara jik seke katanakon. Jik seke katani giminsa uarangko rikna gitasa manderangko gat ka·ataha aro bisongni montrirangko gat ka·ataha, uni giminsa chi ditpretahana. Ong·ama ong·jama, basakobade ka·dina sikpilane mo. Aro mitamrangara agantaia chini pil·gipa raja, bisongni raja raniko songna gitasa pilak jonturangan bisong re·batokahana, meeting melatokna gita sako raja songgen, uko meeting-nasa bisongra re·batokahana. Uni giminsa chi dal·pretahana inemina agananiko knana gita man·a. Indiba na·simangsa check ka·aibojok, badia ong·enggen, badia ong·jaenggen, raja songnama, uamangni rajan siama, ma maian dakama, songre songgabateni giminan indake chini jo·ongrang ka·onangjokma, lengsiksakjokma, ukode ma·sijajok, indiba na·simangsa chanchi uibojok, iarangde an·chingni A·chik jumangrangsamo. Nikjumangate agangimin kattarangsa ong·a, basakobade ong·naba donga, ba ong·janaba donga. Mijaoba an·ching nikna gitaba viral ka·aniko nikna gita man·a. Dabigreo saksa mande buka pil·baranakon. Ong·ama ong·jama angade ukode an·tangni mikkangtangchi nikja, indiba ong·enggenma, ong·jaenggenma, mo. Ong·a ong·ode ong·a, ong·ode ong·ja. Indiba angade bebede ra·ja, indiba iarangara Isolni pilak ong·atgiminrangsane. Isolni plansa, Isolni donsogiminrangsa. Na·simang negative-o chanchinabe ukode. Indakemingna na·simang iako nisoaha, unigimin na·simang namnikenchimode na·simang. Na·simang bon·e niahanina na·simangko mitela, namnikenchimode dakchakpana gualnabe, jekode angaba na·simang baksa pangnan golpoe rotaina gita man·gen. Ba namnikjaode namnikja mo. Dislike-rangba ka·atai. Ade mamungba inja. Indiba sakantinan nisoanina, sakantinan Isolni bang·a patianirang ong·bachina. Iarangkosan, na·simang baksa golpoa. Pilakkon mitela, bye bye.